Kai te ata titiro na uri whai pānga o Pouākani ki na whiringa ture ka taea hei haukoti i te hoko o Mighty River Power. Ko te kī taurangi mai te kāwanatanga e kore rawa rātou e whakatū ture hou hei ūkui i te whai a ngā iwi Māori kia whakamanatia ō rātou tika ki te wai. Engari, hūngeingei ana a Pouākani kua tīmata kē ngā mahi hoko hea i mua mai i te whakatau a te Rōpū Whakamana i te Tiriti e pā ana ki te wai. Kei hea te kiko o nā ture o nā kōti? He kaupapa atu anō hei whakatau i waenganui i te ture me Pouākani. Ka whakapōrearea mai nei nā āhuatanga a te Kāwana. I raupatuhia neke atu i te 100,000 eka o ā rātou whenua i raro i te Ture Whenua Māori o te tau 1889. Ko te māharahara ki a rātou ahakoa te whakatau a te Kōti Matua mō ō rātou awa, kāhore anō kia hātepehia aua tika ki a rātou i roto i te ture. Kāo, kāre i tukuna au tōku mana. He mana anō te mana, he karauna anō te karauna. Inā te wero ki te Pirimia me ana whakaaro i mua i te whakautu a te Rōpū Whakamana i te Tiriti mō nā tikanga o te Māori ki te wai. Āpiha noa iho nei ia nō te Karauna. Ā tōna wā, kua tae mai anō ko tētahi tangata noa atu. Inā me ata whakaaro te huarahi hei whai mā rātou. Mēnā ka taea te whakatau mā te kōrero noa iho ā-waea ki ngā kaumātua, ā, ka tere. Mēnā mā te hui rawa, ā, ka huaroa. I tīmata mai te whawhai a Pouākani ki konei ki te Kōti Teitei, enari korekore nei he hua i puta ki a rātou. Ka kawea te take nei ki te Kōti Pīra, i reira anō auare ake. Nā te kawe kei tēnei take ki te Kōti Matua, ka puta te whakatau a te Kōti Matua, kei te hē te Karauna ki te kī, kei a rātou katoa te mana me nā tikanga ki ngā awa. Ko te mana kē te kaupapa i te tuatahi. Inā te pātai ki te kawea he whakahōtaetae ki te kōti teitei, ka ea nā hiahia o te Māori, ka noho noa rānei tēnei take hai whakatōroa rawa atu i ngā hiahia a te Māori. Tini Molyneux, Te Karere.